Үтүө күнүнэн оҕолоор, бүгүн биһиги дьүһүннэрбитин хатылыахпыт, бэлэмҥит да саҕалыаххайын. Бастакы дьүһүммүт араҥас. Сэрэх уларыйдаан көрүөххүн эрэ, араҥас дьүһүннээх предметтэри туох-туох баарый? Иккис дьүһүммүт от күөх. От күөх дьүһүннээх оҕуруот астарын ааттаталаан. Үһүс дьүһүммүт халлаан күөх. Чуумпуран олорон көрүөххүн эрэ оҕолор. Онтон кэлэр дьүһүммүт кыһыл. Миэхэ кыһыл дьүһүннээх сибэккилэри ааттаталаан эрэ. Онтон кэлэр дьүһүммүт оранжевай. Оҕолор, албын саһылбыт оранжевай дьүһүннээх эбит. Кугас дьүһүн. Бастакы хартыынаҕа туох баарый? Бүтэһик дьүһүммүт фиолетовый. Маладьыастар оҕолор, дьүһүннэргитин умнубатаххыт. Бу маны көрө-көрөҕүт сотору-сотору хатылыы илдьэ. Көрсүөххэ диэри.